So so. Natthi bhante. Appamādo. Natthi bhante. Manussosi. Āma bhante. Purisosi. Āma bhante. Pujjisosi. Pujjisosi. Āma bhante. Ānandosi. Āma bhante. Nasi lajāvato. Āma bhante. Kāruññatosi mātāpituhi. Āma bhante. Paripuṇṇavīsativassosi. Āma bhante. Paripuṇṇante pattacīvaraṃ. Āma bhante. Kinnāmosi. Āma bhante. Ahaṃ bhante. Sukhito. Sukhito. Nāma. Nāma. Ko nāma te upajjhāyo. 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 No bhante. Me me bhante. Me bhante. Me bhante. Āyasmā. Āyasmā. Amaro. Amaro. Nāma. Nāma. มนต์ Suṇātu me bhante saṅgho, ayaṃ suciṇṇo āyasmato amarassa upasampadā bhikkhu parisuddho antarāyikehi dhammehi paripuṇṇañca pattacīvaraṃ suciṇṇo saṅghaṃ upasampadaṃ yācati. Āyasmatā amarena upajjhāyena yadi saṅghassa pattakallaṃ saṅgho suciṇṇaṃ upasampādeyya. Āyasmatā amarena upajjhāyena esā ñatti. Suṇātu me bhante saṅgho, ayaṃ suciṇṇo āyasmato amarassa upasampadā bhikkhu parisuddho antarāyikehi dhammehi paripuṇṇassa pattacīvaraṃ suciṇṇo saṅghaṃ upasampadaṃ yācati. Āyasmatā amarena upajjhāyena saṅgho suciṇṇaṃ upasampādeti. Āyasmatā amarena upajjhāyena yassāyasmato khamati suciṇṇassa upasampadā. Āyasmatā amarena upajjhāyena so tuṇhassa, yassa nakkhamati so bhāseyya. Dutiyampi etamatthaṃ vadāmi. Suṇātu me bhante saṅgho, ayaṃ suciṇṇo āyasmato amarassa upasampadā bhikkhu parisuddho antarāyikehi dhammehi paripuṇṇassa pattacīvaraṃ suciṇṇo saṅghaṃ upasampadaṃ yācati. Āyasmatā amarena upajjhāyena saṅgho suciṇṇaṃ upasampādeti. Āyasmatā amarena upajjhāyena yassāyasmato khamati suciṇṇassa upasampadā. Āyasmatā amarena upajjhāyena so tuṇhassa, yassa nakkhamati so bhāseyya. Tatiyampi etamatthaṃ vadāmi. Suṇātu me bhante saṅgho, ayaṃ suciṇṇo āyasmato amarassa upasampadā bhikkhu parisuddho antarāyikehi dhammehi paripuṇṇassa pattacīvaraṃ suciṇṇo saṅghaṃ upasampadaṃ yācati. Āyasmatā amarena upajjhāyena saṅgho suciṇṇaṃ upasampādeti. Āyasmatā amarena upajjhāyena yassāyasmato khamati suciṇṇassa upasampadā. Āyasmatā amarena upajjhāyena so tuṇhassa, yassa nakkhamati so bhāseyya. Upasampanno saṅghena suciṇṇo āyasmatā amarena upajjhāyena khamati saṅghassa tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Sādhu.